Totoo yan. Bola lang yan. Paano masabi? Di totoo yan. Bola lang yan.